Governu Japaun apoia orsamentu ba projetu dezenvolvimentu sistema subsisténsia ne'ebé reziliente ba klima no medida adaptasaun iha munisípiu Manatuto, ho montante besik millaun 3. Liuhusi serimónia asinatura ba projetu setór reziliénsia rurál no melloramentu ba meiu subsisténsia ne'e, realiza iha salaun Ministériu Finansas Aitarak Laran, kuarta-feira, loron 18 fulan Dezembru tinan 2024. Embaixadór Japaun iha Timor-Leste, Tetsuya Kimura, haksolok tebes bele atende serimónia asinatura ida-ne'e, no nia hato'o agradesimentu ba kooperasaun besik ho governu, ho ADB, no parseiru sira, ho lideransa ne'ebé forte, husi Vise-Primeiru-Ministru Mariano Assanami. Durante tinan hirak nia laran, sira implementa ona projetu lubuk, inklui dezenvolvimentu infraestrutura bázika, servisu sosiál, no hasa'e meiu subsisténsia, no foka maka'as ba apoiu komunidade lokál sira. Portantu, governu Japaun finansia projetu ida-ne'e ho montante besik millaun 3, inklui mós ba projetu introdusaun prátika agrikultura inovativu, diversifikasaun atividade agríkola, no hametin kadeia de valór ba produtus agríkola, no hadi'a estrada komunidade rurál sira. Serimónia asinatura projetu setór reziliénsia rurál no hadi'a meiu subsisténsia. Ha'u hakarak hato'o ha'u-nia agradesimentu ba kooperasaun besik ho governu, ADB no parseiru sira seluk, no lideransa ne'ebé forte husi Sua Exelénsia Vise-Primeiru-Ministru Assanami Sabino no Ministra Finansas. Japaun haree dezenvolvimentu rurál hanesan xave ida iha ami-nia estratéjia asisténsia ba dezenvolvimentu. Iha tinan hirak nia laran, ami implementa ona projetu lubuk ida, inklui dezenvolvimentu infraestrutura bázika, servisu sosiál no hasa'e meiu subsisténsia, ho foku maka'as ba apoiu komunidade lokál sira. Asisténsia iha baze maka karakterístika distintiva ida husi asisténsia Japaun nian. Ami implementa ona projetu hamutuk 141 iha munisípiu hotu-hotu, prinsipalmente ho kooperasaun ho ONG lokál sira. ONG japoneza sira servisu ona ho komunidade feto lokál sira, hodi apoiu sira iha ortikultura no ajuda ona hametin sistema kuidadu saúde rejionál sira. Bazeia ba aprosimasaun ida-ne'e, Japaun sei apoia iha projetu ida-ne'e ho montante millaun 3 dólares amerikanu, dezenvolvimentu sistema subsisténsia nian ne'ebé reziliente ba klima no medida adaptasaun nian iha munisípiu Manatuto. Ida-ne'e inklui introdusaun prátika agrikultura inovativu, diversifikasaun atividade agríkola no hametin kadeias de valór ba produtus agríkola, inklui hadi'a estrada komunidade rurál sira. Iha Manatuto, Japaun hala'o ona projetu xave lubuk ida, inklui reabilitasaun no hadi'a eskema irrigasaun brutu. Investimentu prinsipál setór privadu Japaun nian planeia ona iha área sira hanesan konstrusaun ró no konstrusaun sentrál elétrika solár. Dezenvolvimentu sira-ne'e hein katak bele hasa'e oportunidade empregu nian no hasa'e moris di'ak komunidade lokál sira-nian. Hakat ba oin, Japaun hein atu servisu besik ho governu Timor-Leste, hodi halo Manatuto sai modelu dezenvolvimentu rurál nasaun nian. Enkuantu ita halibur iha ne'e ohin, permite ha'u reflete ligasaun kle'an entre ita-nia nasaun rua. Fulan ida-ne'e marka aniversáriu ba dala 25 konferénsia doadór dahuluk ba Timor-Leste, ne'ebé jatan sai uma-na'in iha fulan Dezembru tinan 1999. Durante tinan 2005 liubá, ami servisu hamutuk ona ba dezenvolvimentu sustentável ita-boot sira-nia país nian, liuliu iha nivel komunidade lokál, no ami determinadu atu kontinua ami-nia esforsu hodi la'o hamutuk ho governu no povu Timor-Leste. No tinan 25 ona, sira servisu hamutuk ba dezenvolvimentu sustentável iha Timor-Leste, liuliu iha nivel komunidade lokál, no sira determinadu atu kontinua sira-nia esforsu hodi la'o hamutuk ho governu no povu Timor-Leste. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.